Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zibá añárar Rohingya koumor raza, Rohingya koumor jeneral Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sábor ekkán de asé wakiya duniyar minti adde Rohingya koumor minti dikkí ar fúinni, alhamdulillah. Toi zindigir mazé foila cúrur mazé Rohingya koumottú beca beci endilla amir ókkol boinne de asé, endilla jeneral ókkol boinne de asé, endilla DG ókkol boinne de asé, endilla activist ókkol boinne de asé, endilla MP ókkol boinne de asé. Mohor Rohingya koumor pablike honókiyóre accept no goré. Rohingya koumor pablike honókiyóre ador adde muhábbot goijjé de, fura pablike dahá no za. Zibá Abu Ammar Jununi sáb asé, ibáre zeto Bangladecór sorhare dóijje, fura Rohingya koume guzori guzori haner, guzori guzori dua gorer. Yián foila wakiya Rohingya koumor hándanor bútore, Rohingya koumor ki nam buli hoó, guctír bútore foila wakiya yián faa giyé. Ar dui lomboror wakiya, zedún Rohingya koumor zimmadar ókkol 1942 lóti guzori giyé goi, fura Rohingya koumor miyóntu aiyóre Allar loi wadda gorí, koumor miyónti amanotor uore héyanot no gorí ham goríbo buli hoó Allar loi wadda gorí kosom háiye de, híba óilde mottor ezzon, íbar nam honnán, íba Abu Ammar Jununi Háfez Ataullah sáb. Aijja fura Rohingya koumor miyóntu íbare hora lagaiyé de, fura duniyar miyóntu íbare hora lagaiyé de, ki nam buli hoó, hé thaimottu da, ki buli hoó, Rohingya koume azadi faibo, Rohingya koume hók faibo, Rohingya koumor hók honódin Arkanor zagare eri no diyum buli hoi. Aijja íbar áte tenge hora laiggé de, sairó dahottú fulic ókkole berai dóijje de, midiya só, e thaimor mazé endilla abas diyé de íba mottor Rohingya koumor, ki nam buli hoó, e raza, Rohingya koumor jeneral Abu Ammar Jununi sáb. Aijja yián ekkán bicí boro wakiya. Duniyar uore dekílam, onora añárar boicór mazé yián honnán. Erakor mazé, Erakor razare, zibár nam Saddam Hussein, onora beggúne hoi faro, fáñci diyé de thaimot. Fáñci dibo de hé thaimor mazé Kuran Córifore átot loiyóre, ki nam buli, íba fáñci háiye de. Aijja Abu Ammar Jununi, Rohingya koumor raza, Rohingya koumor de asé, ki nam buli hoó, jeneral, áte tenge hora lagaiyé de hé thaimottu da, íbar átor mazé tobbir sóra. Iín Rohingya koumor sammayor mazé zettókkal kiyamot aiyé, zeéñtte kiyamot aiyé, héto zin foijjonto iín Rohingya koumor istori adde Rohingya koumor sammayor mazé leká táa foribó. Ar leká tákibo. Ar yar baade zedún Rohingya koumor neta, Rohingya koumor DG, Rohingya koumor activist, Rohingya koumor MP, Rohingya koumor ki nam buli hoó amir, Rohingya koumor endilla jeneral ókkol duniyattú guzori giyé goi ehón foijjonto asé. Iín beggúnore ek pallat dile, Abu Ammarore ek pallat dile, Abu Ammaror uzon beci ói zaibo goi. Utara beggúnore ek pallat dile yián fatol ói zaibo goi. Fura duniyar miyónti, fura Rohingya koumor miyónti e ziníc yián sáf sutura gorí dahá giyé. Toi yar baade murubbi ókkol, añárar Rohingya báiyain ókkol, ze kiccú báiyain añárar Bangladecór murubbi ókkolore attack gorór, Abu Ammarore garit tulibar cómot bicí maijjé, ó mor báiyain ókkol, garit tulibar cómot maijjé dé, cokól hóraf óiye, héen hoiyóre onorá galagali gorór. Yían bilkúl nogoijjó. Añárar amir sáb, théngor mazé añçur mazé duk faiyé, tañí dabai goittó aiccí Bangladecót. Toi dabai goijjé íba añçur mazé bic asé. Toi yíantu garir mazé uçíbar cót théngor mazé hora asé de étolla buli asami hísabe hámaha hora laga foré duniyar kanun loi. Yíanor mazé añára ferecan gorí de no. Toi garir mazé uiththé yíantu théngoré uñsol goríbar cómot bicí bar laiggé de étolla cokóloré héndilla goijjé de. Toi yíanor mazé kissú báiyain ókkol, onorá añárar murubbi Daktor Muhammod Yunusoré attack gorór, Bangladecór sorkaroré attack gorór, héndilla kissú yó faa za social media mazé, ín bicí golot gorór, héndilla no goijjó. Yar baade ar kissú añárar Amir sáb Abu Ammar Jununi sáboré ador goré fán gorí goríyoré Bangla sorkaroré attack goródde, iín Abu Ammaror ki nam buli hoó manúic noó. Iín Abu Ammaror duccon ókkolé Abu Ammaroré aró zulum goríbolla buli Abu Ammaror fokké ki nam buli hoó hotá hoiyóre Bangladecór pablikor adde Bangladecór sorkaroré uskai dedde, oin lagai dedde. Yían añára Bangladecór pablik báiyain ókkolóttu, zonogonor báiyain ókkolóttu, sorkaror báiyain ókkolóttu, murubbi ókkolóttu yían buzá foribó. Kiyólla Rohingya koumor bútore hoto dhoilla manúic asé, onorá beggúne zano. Tóile 100 ot 98 percent, 98 zone Abu Ammar Jununire ador adde muhábbot goré. 2 percent e no goré de, híine ducconi goré de. Toi hítara Abu Ammaror fokké tíyaiyóre, Abu Ammaroré ador dahá fán gorí gorí Bangladecór sorkaroré galali gorér, ba de pablikore galali gorér. Ó mor Bangladecór báiyain ókkol, sorkari báiyain ókkol, onorá Allar waste iín Abu Ammaroré ki nam buli tokolif dibolla buli, Abu Ammaroré fosón no goré de maincé ducconi goré de. Yían ekká onorá gom gorí kiyal goríba buli acá gorír. Kintu Mahbub Alom Minar hoó de né Bangladecór midiya sáb, one zindigi awaz dóra, awaz iín noiddo noiddo. Onorá zeto age goríyoré awaz diyoré Rohingya koumoré zulumot félaibolla soór. Iín no óibo iín. Iín munafiki awaz. Munafiki awaz iín félai diyógoi. Tóile onorá hoódde Bangladecór mazé zero point mazé rep ore maijjé. Rep eçe maincóre kiyólla maitté giyé? Rep ore kiyólla, giya, koumore kiyólla maitté giyé, Rohingya koumore? Aiccá, arekká dá hoilá. Ítararé dá asé mamela iín dibolla buli óro ende ende hoór en hoilá no. Tuáñrar decór mazé tuáñra hókumot goródde né? Tóile hókumot goillé rifujir mazé ere kiyólla zena gorér rep ókkole? Híin añárar prodhanmontri Daktor Yunuse hoiyé de né zena goríbolla? Ó Mahbub Alom Minar sáb, onorá age boçíyoré hotá no hoiyó. Mane, besa kina no óiyo. Tuáñrar hotá iín fúna no zato. Ói, zodi añárar Amir sábore yíanor duc dódde óile, añárar Amirul Muminin Cék Ataullah sábore zodi duc dódde óile, tóile onorár decór mazé ehón dá asé, ziín niki fulic feda ókkole ricwot hár. Ricwot iín bon gorí faijjó né? Sai, hoó sai. Ricwot bon gorí faró né, yián háram no né? Yián kotolottún aró boro am to, am guná no né? Tóile iín bon gorí faijjó né? Ar hoódde Amir sábore yián fit goríbolla buli óre tuáñra ziíne kucíc gorór eriya, iín bicí dure. Zeto goríba gorógoi. Tuáñra híin kessú gorí no faribá. Kiyólla buli hoilé, ó báiyain, ende buzót diri, tuáñra siyasot, bicí siyasot zano, siyasot gorór, elómdar hén buzót diri. Iín kessú no haçibó siyasot ere. Iín zero, zero siyasot. Íbaré zodi kecot bazot dóile, yá Bangladecór mazé, rifujir mazé aiyóre, rep ókkole zena gorédde híin, Daktor Yunusore félai diya no foribó? Foribó né? Iín hodún hotá banaitó sailé bout dhíla banai fare. Bebinno hotá ari. Ín beimainna hotá félai dibo buli. Tóile añára Arkanor zominor mazé añára din háraf félai de hétolla añáráre decóttu nehéla diyé de. Din zetót háraf félai hétolla Mog Bormaye añáráre, Mog Bormaye lorai diyé de no. Allar hókume pak zomine de asé olgaraiyóre nehéla diyé de. Hé hotálla din ola bono. Zedin din ola boniba, zedún fitna asé, beggún hótom ói zaibo goi. Fitna ín aiyé de húntu tuáñra abas dódde, kiyólla, kile abas dódde, foicá loi dódde. Zedún abas dór, beimainna abas ókkol, Rohingya koumor namor mazé, hodún dalal tabba asé, ín abas dódde, beggún foicá loi. Te ar dinore besa kena no goijjé bazi ókkol. Beca beci goijjé. Añárar koumor bútore Rohingyar nam di diyóre, Rohingyare dec bidece beci beci besa kena gorí háiyo. Ín félai diyo goi. Ar onora Bangladecóttu midiya boniyóre foicá loiyóre, ki nam hoó, abas noiddo híndilla. Fasa abas noiddo hín. Hín fúna no za. Allar laanot tuáñrar uore aibo. Hétolla báiyain, zedún Bangladecór báiyain ókkol asó, pablik báiyain, zin hókkani, rabbani báiyain ókkol asó, onorár beci beci cúkuriya gorír. Zin nafak ókkol, refor namor mazé, fulisor namor mazé, bóut dhilla bidiyar namor mazé, bóut dhilla asé. Zinor duara Bangladecór uore elzam ókkol, bura elzam ókkol aiyér, bura nam ókkol far Bangladece. Ínore onora céc goríbolla kucíc goró. Aste aste zine ricwot, ricwot sobse foila ricwot tán bon gorí fare na, sósai musolman dec óile. Ricwot zedin boni zaibo goi, hedin Bangladec sóiyi ói zaibo goi. Ar héçe honikottu kessú gorá no foribo. Tóile yíanor pabondi lagaiyóre, endilla ze honike ricwot hádde héndilla los zodi fodde óile ar zabil diyóre, beggún ziyól gorai félo. 1 lak zodi fodde óile 1 lak ziyól gorai félo. Edin Bangladec de asé kúc nam milibo, kúcbu uribo Bangladecóttu. Ín rifuzi mazé zin gorér beggún munafik ókkolor thiañ loiyóre, kaferor thiañ loiyóre, abar giya gorér duwa, zulum gorér de. Tin hodin goríba zulum. Akerkar nizor zulumor mazé nize fori zaiba goi. Ar zonolla hásot goille tuñí hálaki zaiba goi de. Tuñí hítalla hásot gorí kessú no fariba, gorí no fariba. Tuáñr amol ókkol kensel ói zaibo goi de. Etolla yián duniya yiánor mazé aiccé de kiyólla? Duniya yiánor mazé añára aiccé de kiyólla? Emtihanolla. Allaré sinibolla. Allar hókum manibolla. Tóile añáráre Allar hókum mani dóko. Binna uçíle tui beimanir hotá, beiman, beimanir cúru. Beimanir cúru. Tóile añára kengóri Allar rahmot aibo añárar uore? Kengóri dec cánti óibo? Kengóri koume izzot faibo? Kengóri decór izzot faiba? Incáallah, añárar koumor sombonde onora honó kisimor demak no diba. Añárar mosala añára hól goríyum de. Añárar koumore añára cásti diya foille cásti diya foriyum, diyum, mari fela foille mari felaiyum. Zin munafiki goijjé, hínor duara añára dec sára foijjé, dec sára, koumiyot sára gulam bana foijjé. Manúic ín añára ín odin tuáñra zeto hoiba hogói. Toi hétolla, aijjó to honó Arakan Rohingya Salvation Army ne honó sáza no de. Ín sáza tuáñra diyóre, Rohingyar hók saádde, hók saádde manúic ínore hótom goríbolla, tarár gar uore félai diyó. Toi zeto goríba goró goi siyasot. Mastor Muhibullar hon maijjé. Zedún Rohingyar dalal ókkol asé, íne foicá diyóre Bangladecór hókumotor ata mara baiyé de. Te Bangladecór hókumote dhahañt tuille ARSA hoó de, falana hoó de, dosra hoó de, beggún party hoó de, beggún dalal foicá loi diyóre de asé party nam de. Eçé honnúa mujahid boinné de. Mujahid boinné de bena sirif uggúa Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat. Añárattú honó party no lager Bangladecór mazé. Añárattú lager decór bútore. Decór bútore alhamdulillah 50 guruf asé añárattú. Toi hínor hotá fúniyum de. Onora hotá hoilé añára fúniyum de ende. Mogor ende amol no goríyum añára. Tuáñra hotá hoiyóre tuáñra koumor ducmon boni zorgói, Allar ducmon boni zorgói. Yiánor uore báf diyóre onora midiyar awaz diba buli acá ummid gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.